Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap ke mi akardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Karbi Anglong Autonomous Council ahem thekup athengno Karbi Nationalist Youth Council atumpen chepater piponsi council khero asai kerengpon. Karbi Anglong Autonomous Council ahem thekup along Karbi Nationalist Youth atum lapen longle ahem phu atum chilang petpen kachisong asai kerengpon. Beneficiary atumpen compassion kachilong nangchi atangka non puta kelong pon pedada jok sai jokji pai achiklo ni phai inkoi rakethom arni Karbi Anglong Autonomous Council ahem thekup athengno sodak pen kachisong kerengpon. Pini labang so kachisong kerengpon nangkok alam theke 4 lane along amen kedowek atumta non puta compassion atangka longdun delang puta beneficiary atumpen kaningri thekpon long. La solong ke Lands and Revenue AEM Amar Singh Tiso keto panglimji abidilo puta ningje pon. An parta labang so aputa Guwahati High Court alongta Bill Pidam etlo. Bill number 10/2022 pusi pachini dun. Lapen halapu kachesong abang phi atum aning ki pungpen Amar Singh Murdabat Ten Singh Rongpi Murdabat Karbi Anglong Autonomous Council gundagiri ke chokche pusi aning ki pungpen hang tarampon. Pini labang so kachesong pon jongsi thangnat mesen alamchak ave pulote sai jokje puthot kachesong amelur kapithe pon thujia phansi chisik dinglo puta ningje pon. News report Karbi Anglong News Channel. 40% পাব 60% আমাক কিবা এটা দিব লাগে এটুটো নহয় কাৰণ আমাৰ যিবিলাক দুখীয়া দৰিদ্ৰবিলাক এটু কোন মণ্ডলে কৈছিলে এটু পার্সেন্টেজ লাগিব পার্সেন্টেজ আপৰ প্ৰবীণ হৈছে মণ্ডল নাই মণ্ডলবোৰ বহুত জড়িত আছে অকলে একেটা মণ্ডলে নহয় এটো আৰু সিবিআই ইনকুৱাৰি কৰিলে অটোমেটিক ওলাই পৰিব এটা মণ্ডলৰ যদি 3খন 4খন যদি আপোনাৰ হেৰি বলেৰো স্কৰপিঅ গাড়ী থাকে এজন মণ্ডল সার্ভিস মেনে কিমান দৰমহা পায় হয় না নহয় আপোনালোকে জানে এইখিনি দৰমহাটো লৈ মই হিচাপ কৰিব নাযাওঁ কিন্তু আগৰ যি সকল মণ্ডল কৰি গ'ল কিন্তু সিহঁতৰ গাড়ী নাই সাইকেল দি আপ ডাউন কৰে আমি নিশ্চয় কৰি দেখিছোঁ আজি ৰিটায়াৰ হৈ গ'ল সেইসকল মণ্ডল কিন্তু আজি যিসকল মণ্ডলে নতুন এপইণ্টমেণ্ট পাইছে নহয় আপোনালোকে তদন্ত কৰিলে গম পাব Fuluni Cooperative Lem Election ke pedo labang solong Alliance Party Congress CPIML ASTC atumpen methang asai hemalong pherang ke amai ke pha ke claim ke dam ke chokche do pute rat angno ke klangwe lason si pinini phai inkoi ra ke thom arni Fuluni constituency ke parlo Fuluni along Alliance Party atumpen pherang ke amai ke pha po athe kedam tang pai ni phai inkoi arni Fuluni constituency ke parlo Fuluni Cooperative Lem Society along bang phukilik padoponlo labang so along BJP asong bang cricket thom atum chepa hai pondetlo lapen APHLC asong atum bang hini chepa hai dunlo labang so along kedam tang pai ni phai inkoi rahini arni APHLC asong atum pherangke amai ke phapon along kaningje pon inut bang hini APHLC asong japi atum kaningje kechok dam de det lapen APHLC atum ke ahok rat asai ke claim binong kali athe tarabasa lems kilik ahut APHLC pensi ke haipon ke onglo bonta aphike amithang ke hai atum chejor detiti lapen BJP atum ke claim ke chokche aphuthak jongpon athe bang cricket hom atum ke hai atum aphan certificate ke pajir nangji ke MLA EM atum tong pi pajir nangji kali puta arbok pon la sojok pini Alliance Party atum Congress CPIML ASCC atum pen phirang ke amai pha pon lo lapen pini labang so phirang ke amai ke pha pon along kedam tang Congress pen MAC election ex candidate Dorsing Sinner lapen non Alliance Party along convener Fuluni Area Committee CPIML Secretary ex MAC Bida Singh Teron co-convener ASCC Constituency Committee Assistant Secretary Sotro Singh Teron Fuluni Mondol Congress Committee
Surendra Tokbi, Phuluni Mandal Congress Committee General Secretary Babu Tokbi, Lapen Labang So Pherang ke amai ke phapon along, Alliance Party pen kedamtang Phuluni Lems election along, Kachetoy dun, Abang Phu ke the kidingatum chetong dun. Phuluni pen Bidor Singh Terang Karbi Anglong News Channel. Ton te pini dak nilitum kedamtang taring koi pai ciklu Phuluni Cooperative Lems labang so bang phukang vai long Congress SDC CPIML nitum chelang pensi labang so akame claim ye phan convenor singnar sang hu pen chenglok press media pen kadu bi korte itu sidilihin pensame dak kethan nun uji lana lam velo kadu bi alam APSLC alam pendak vote ke jok che alam kadu samin le atlo sitamin tum hin pen isi lani tum CPIML pen kamat hapon labang lahelo kewangji non 2024 MP election non lem salong koson singli tum dak ka chingruma la sila bangso ka chingruma continue singli tum song thom atum same iri chiot thip pensi itum kam claim ponpo la pen ke damtang lem sa election hu same ni tum hin pen APSLC tum phanta appeal lo je non rolling BJP tuhan jong si parem nang ji pulo takte nang litum same labang so airlines long baik no itum seat sharing same chingwai na walam same tu ipil lo same alang litum hin ben make seat crep ho same hai aji pu aning chit he ben si pini ba thek long lo seat ni alang litum hai lo hok lo litum party bang remden lo voi phir same keremang bong same litum phan jitula voters atum nitum phan nang piana percentage a voters kame nitum ke rat phan churu lo nitum phan vote nang jong bangke lasi ke damtang apor hut central government BJP non ruling bong labang so ruling government aphan next jitu bang phukang waji MP bang phukang waji hala bang suhut bangke nilitum CPIML si ticket long nang ji ba mane congress si tiket long na ji mane SDC tiket long ni lehelam be ang song jitu a committee dolo hola central committee tumpen dak Karbi Anglong phasame koma party phansi tiket kipima hala bang so bang phumasi dak jeneba congress long lok lo pronte CPIML SDC tumtame alang ni phansi vote jok po thik CPIML tum yang silong lo bote congress tum do antame dak si vote jok po SDC tumta vote jok po la sila bang so a continue kaching room a continue mang hang song pen non ta bang bom lo non dak a room same la lem sa election la so kaching room pen si nitum non kewangji MP election hunta la bang so kam ke nitum claim pon bom po continue kuri pon bom po la si non dak same nitum committee seng nang kok ji la bang so alliance party same hal bang so alliance party ke non lem so bang tong se kot pen masi la si chingwai pen si convenor system dolo ta concrete tight la bang so a committee ke pang tangi phan ma ke nitum puthot committee seng daprang product luni lo same la si dilihin ba same ke thani lana velo lan than pe pi juri ko lo chorai chokai penang litum khaya sentiment uthairi ilitum rengdok reng nidunai khai jan pacher bu nangne ilitum bangali tanangji okhomia tanangji nepali tanangi varieties itum Karbi Anglong kupia khai magado ilitum mili juli pensi donangji ilitum lasai kichia so men kang than pen atok Karbi rong dampo nang litum hadaksi Karbi sentiment uthai dampo congress tum ke kichia so phanti kene ane pathera to ani ka pathelam kali ilitum ke gণতন্ত্র देख दाके डेमोक्रेसी देख लसी इलितुम के आजाद खाई बेंदा मिलितुम के चेलांग पे से इंसामजिन मनसी चोक्लम चोदाम नंगजी ए पॉलिटिक्स तमे क्लेमरा पेनंगी चेप्लेक नंगने धर्मो मेन बेन चेप्लाक नंगने जातीय मेन पेन चेप्लाक नंगने लसी इलितुम आजाद धर्मो पेन तमे इलितुम मिशन में एट पेन इलितुम क्लेम दाम नंगजी लसी एपीएसएलसी अफान इली पिनी लदाख प्रेस मीडिया पेलांग लितुम फान निली किचुनिंग रिची के लहेलो kiduk akar bi arada phanang litum khai sentiment uthai pen kechi aso phana men bhutar salis pen ingthanji ingthaner nang comment pen nang litum pini pen ingtonoi la so bang athenang litum
rat ahan ka cobai ke non klang dak lo non lurin juti gogoi pe nai tum alliance lo non MP election ke la tum alliance tu rapet po te ke cheso abut kang thanji sibu ke cheso phansi non bhut hang thurong lo lurin juti gogoi dak dipu ang le pilang setame alang bangsi ke pha EPSLC jai ka thar si alang di si pha si dak si la tum press conference lo dak si la tum chingwai lo non ke ne 2024 के 2 MP इलेक्शन के अलायंस पोथो असम जातीय परिषद पेंसी लासी रादातुम पिनी पेन कार्बिया रातुम नंगमेक प्रांगो APSLC बंके के पाचो बाई पोके नन क्लांग दागलो नालितुम मांगहुदुरी न लासी नालितुम नितुम ला अलायंस पार्टी लोंग कांग्रेस SD CPML लासो अलायंस लोंग ले इलितु आहाको तें क्लेम रापेना लासी नालितुम मांगहुरी न लासी निली कादो कवे Karbi Anglong rat lape angtang na Karbi atum bandami ladak nili press media penal itu mancuni rilo sik sidula men pen keci aso bhan abhut kang than ji pulaso asong ameni chir ke APSLC pu helo setame alang tum bangke cobai pik chongthoi pik ni tum blame ke pi polam kali pini dame klang daglo lasi nilihin pen pini press meet la ansi nilithan pen nilam intoni koglo Pinia berta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me